Tinan 25 liubá, amizade ida moris. Austrália no Timor-Leste la'o hamutuk hanesan viziñu no belun di'ak. Hamriik hamutuk ba pás, progresu no dignidade. Iha tinan 2013, relasaun ida-ne'e sai kle'an liután ho estabelesimentu Programa Nasionál ba Dezenvolvimentu Suku, ka PNDS. Ohin, amizade ne'e kontinua liuhusi estrada hotu ne'ebé hadi'a ona, enkontru komunitáriu ne'ebé hala'o, no bee moos hotu-hotu ne'ebé to'o iha uma ne'ebé uluk la hetan asesu. PNDS fó dalan ba komunidade sira atu lidera sira-nia dezenvolvimentu rasik. Liuhusi iha kontrolu tomak ba sira-nia desizaun, planeamentu no investimentu rekursu sira. Komunidade maka halo planu, sira deside, no sira harii. PNDS hanesan programa Governu Timor-Leste nian, ne'ebé finansia husi Orsamentu Jerál do Estadu, no hetan apoiu tékniku husi Austrália. Austrália orgullu fó apoiu ba inisiativa ne'e dezde inísiu, liuhusi programa apoiu PNDS no agora programa Partisipa. PNDS harii ona projetu infraestrutura hamutuk 3584, iha suku 452 iha Timor laran tomak. Ida-ne'e inklui sistema bee moos, ponte, estrada aldeia no sentru komunitáriu sira. PNDS fasilita ona komponente hotu-hotu, inklui envolvimentu feto no ema ho defisiénsia diretamente iha dezenvolvimentu ba sira-nia aldeia. Susesu PNDS nian hanesan susesu povu no Governu Timor-Leste nian. Liuhusi Austrália nia programa Partisipa, Austrália orgullu atu la'o iha Timor-Leste nia sorin, nu'udar parseiru dezenvolvimentu ba tempu naruk, hodi apoiu governu iha nia vizaun ba futuru ida ne'ebé forte, inkluzivu, no sai nasaun ida ne'ebé lidera husi komunidade. Ho apoiu finanseiru husi Governu Austrália, parseria ho Governu Timor-Leste, no servisu hamutuk liuhusi Austrália nia programa Partisipa.